aoker, kü mulung nai senzüktsür. O Yisu, ni ne dak jenoker, kü mulung nai senzüktsür. O Yisu, ni ne dak jenoker, kü mulung nai senzüktsür. O Yisu, ni ne dak jenoker, kü mulung nai senzüktsür. O Yisu. Check. Good evening. Gallery nung amener nung mangur ko light agi. Junga lang südi ajak. Tanü iba The Silent Hours, A Journey Through Christ's Last Moment nung, yangi Dimapur ana aser talang nungi kuinaka iba saya reprangtsü arua lir, amanger asenok ajak temoatsü ngunger senshitsü. Ajak dang tamasa Yisu Khrista temeim salem, taba Youth Ministry tenüng nung lemsateper, iba temeshi nikongtsütsü kuinaka arua lir, maneni Good Friday salema abener. I would like to welcome everyone on this blessed day in the blessed name of our Lord and Savior Jesus Christ, who on this day bore all our sorrows, all our brokenness, all our sins, and all our shame, who had no sin but was given the cruelest form of punishment, to be crucified on the cross for the sake of you and I. A question for all of us to ponder this evening is, are you thankful enough to portray God's grace in your life, through your life? Asenok taküm nung Tsüngrem taochi, koba pai pa temeim ajanga asenok nem alangzüka agütsü. Ibaji asenoki asenok taküm ajanga sayur mesayur? Ibaji question ka asenok ajak atema ponder asütsü atema ni aji abener. Ni yangi lai ka yamai züngdi. Johan kaket nungi. Oba, mapang tongogo, techiri na sentsüwangshidaktsütsü asoshi, nai ne chir sentsüwangshidakjangma. Kechiaser nai pa nem shirnoksa agütsü, parnok ajak nem pai teti taküm agütsütsü asoshi, nai pa nem meimchir ajak madak ain agütsüogo. Naji chichiba teti taküm aser nai tenyaba Yisu Khrista temabaji parnok asoshi teti taküm lir. Nai kü nem kechi mapatem inyaktsü agütsü aji renemba agi, ni na alima nung sentsüwangshidaktsüogo. Aser tang Oba, ali meyangludang, ne den alidang, ni kechi sentsüwangshi nung liasü, iba sentsüwangshi jagi ne den ni tang sentsüwangshidakjangma. Amen. Before we start off the evening, I would like to begin a few word of thanks to some important people. Na, orang important people ta masü saka, there are lots of people who have put their efforts to make this event. Iba nikongtsütsü asenok tanü yamai witness asütsü atema, orang nübu kartem lir. Tamasa saka Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, asenok nem tsüngsanga tajung moatsü, tsüngluar nungbo aika marula yamai na, saka orang tsüngsanga tajung moatsü, weather kanga tajung, kanga koroma masü, ano arogo danga kanga pelaba, aji metetdaktsür. Orang asen arogoi lanurtem atema, Odang mapang ajak nung, even balala nunga, odang rongsen tsütsülen asünga, sarasadem nung asünga, teti teyari agüja encourage sa tanü tashi aruba atema kanga dang pelar. Ano yangi asenok den town nung iba sentong ya drama club-i ayongzükba lir aser tang drama team nungji convener nung Lima Nungdang, Mister Lima Nungdang lir aser Mister Kilang Temsü aser Miss Sangtila ta par asem leadership nung town nung pa program ya organize asüba lir. Ta par asem danga odang pelaba aji shisemer. Drama team ya odang last month doang Ukhrul lir Baptist Leaders Meet ka nung perform ser atuba aser mapang, like, the duration was very less. Saka parnoki odang whole day, evening, night time, kecha time ji langa masü practice asüba odang town nung asenoki iba result ji angutsüba lir. Ano yangi asenoki odang tebur junga kodang light arudir nenoki angutsü props aser stage ya odang kanga junga set up sa lir. Ta first mezüngbuba nung yangi Oti Atsüng Audio Garage nungi pa dang odang pelaba lemsateper. And then I would like to thank Mister Amar and team, Min Mission, for your contribution for helping our youth ministry through your gadgets and through your gears. Thank you so much. Ano maneni Mister Imchung Mern, Metal Gear nungi, odang stage props nung tenem yamai yangluba aser platform nung yanglutsüba atema, odang parnoki tenlaba atema kanga dang pelar. Oti Aka from Crescendo, pa danga pelaba lemsateper. Ano maneni Mister Rashamern and Tangmetang for the props, and then Imlichungla, Miss Akhemyala, Miss Obangmenla, Wabangzenla, for the costumes. Aser Caroline Sangtem and team for the makeup. Utipur, Purkümzük, asenok ajaki meteta alitsü, na, previous years asenok Dreams and Chaos nunga pai asenok ajaki meteta aliba ken ajanga pai tanü town nung choir tem pai lead aser, ano tetidang asenok den yaria aruba sound operator aser media team parnok danga odang kanga pelaba metetdaktsür, aser media nungji tanü live aoba nung yarisema, Ayoki group parnok danga pelaba lemsateper. Ano maneni iba ya odang committee arrange asüonga heavy lifting jibo volunteers tem yang aser. Ta volunteers nungji Mister Ao Nungsang aser sentong yangeri anir homeland tour nung lanurtem shirnoksa atu parnoki odang kanga jangratema odang class 10 and 12 tang asünga kanga with full of energy arua yariba atema nenok kongsa mena lir. Thank you so much. Ni odang at the tetenzükdang ashir kechiba ta sür bang tatemlenbo monokdaktsü ta asübagi, thank you so much. Nenok dang ano kar danga tenüng mention melira odang I would like to thank you so much for helping us out and then iba nikong tsütsü yamai asenok odang ajak atenshitsü atema odang success kümdaktsüba atema kanga dang pelar. Tang yangi asenok den iba sentong tenzüka asen Pastor Reverend Aiwathi pa dang sarasadema iba sentong tenzüktsü mepishir. Sarasademdi. Hallelujah. Temeshi temeranger takok sangkodaker Tsüngrem. Tanü iba sentong asoshi onoki na dang sarasadema liogo. Nai tensa tia ajunga agi onok favor asünung ne tenüng kanga dang sanger. Tanü iba anogo ya onok ne dak amangba nüburtem ajak asoshi, asen nai yangluba meimchirtem ajak asoshi kanga dang tongtibang anogo ka lir. Oba, na tamaren Tsüngrem jenjang toktsür külen, onok alima meimchir, temenen pa taküm, temenen nung samar amang, tanak agi tongtanger aliba tia angur. Tsüngrem, nai iba alimai onok tonga alu. Aser onok temenen nungi alangzüktsü asoshi nai ne taküm bendanga agütsü. Aser iba ne tesüngmangtsü mapa tanü onoki idaki celebrate aser, Tsüngrem na tesüngmangtsü mapa tulu onok dang sayuba asoshi, hallelujah ta onoki ne tenüng asanger. Ne mapa tulu ajanga tanü onok iba jenjang nung nai toktsüogo. Kibuba, ne tenüng olutsür, ne tenüng asanger. Takoksang kodaker Tsüngrem, nai koda onok meimchir asoshi inyak, iba indang tilaka, taonung yangi ozü lanurtemi kanga dang Kibuba parnok nem agütsüba sempet tajungtiba agi Tsüngrem kuli sütsü asoshi nema lir. Ne tenüng kanga dang asanger. Lanurtem aika sempet tajung jenti liaka na sentsüwangshi asoshi mamshitetba lanurtem jenti lir. Saka nai tangatetba, tejangraba, aser Kibuba taküm Tsüngrem ne dang meimba shisatsü agütsür külen, parnok sempet tajungtiba agi kuli süba nung shilem agitsü, nai Kibuba parnok ajungket nung tenüng asanger. Taonung yangi, tanglungi tenzüker külen parnoki iba shilem tenzüktang na tatemba lia. Aser Kibuba, shinoksa arua lir, senepki sünga shinok arua kimena lir, shinga temoatsü mungi maotsü. Saka Kibuba na nungi ne temoatsü akirdang, aser Kibuba nai onok asoshi koda inyak ibaji onok taküm nung angateta, onok taküm nung ibaji agi kongshir dang aotsü, iba taochi agüjang. Tang nungi shir külen, Tsüngrem iba sentong tepiyong na leniba tenang. Aser idaki amshiba, Kibuba osettem kechisa lir, lights kechisa lir, sound kechisa lir, item ajunga meshiteta, Kibuba shilem agirtem ajunga nai ajungketa bendanga yong ta sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Kü temulung tip matemer. Ni kechi ajisa aka. Oba, iba mapang ya tarudaktsü ta ni ashitsü. Saka ni iba timtemtsü atema yagi aru. Sentsüwangshi yokang ni, Oba. Iba ola ya kü dang ashir masü. Saka nenok dang ashir ono. Alima nung o bendangtsü. Aser meimchir chubatem indoktsü. Ni ali nung agi ajung ketang. Aser meimchirtem ni anidentsü. Joko mapang talangka mali, tesangwa nenok den malitsü. Amang agi memeneptsü atema tesangwa lidakjajang. Tesangwa lidakjajang. Shibai amang nung jajadir, pai pa kong lir, aji memetettsü. Tesangwa chir akümtsü asoshi, tesangwa lidakjajang mano. Aser tesangwa dak amangang. Kü temeim nütsüngtem, nenok dang ni ya ashir. Nenok rongnung nisung kati ni ashioktsütsü. Kibuba, iba nisungbaji ni masü südi. Sayur, aji ni asü. Süra, sayur, aji ni masü südi. Shibai kü den süka nung pei teka amoker, iba nisung jagi ni ashioktsütsü. Nisung chir pa indang zülua aliba ama aotsü. Saka nisung chir shibai ashioktsüdir, pa atema ayatai. Iba nisung asoshibo, pa mesüa aliba tajungba süla. Süra tesayur, aji kodang ashir asü? Nai shiogo. Agiang. Jiang. Ya kü lenmang. Paji kü tesayur. Yamai sang. Yur. Yamai sang. Nai shitakba aoktsü re? Aoktsü. Nai junga meteta lir to. Onoki ne den sepaitem yoktsü. Nai paji pua tangu nung, mesüra asao nung tashi nung, onok dangi anir. Aser onoki ne nem sen taribi semer tashi agütsütsü. Nai mulunger asü? Mulunger. Senji agüjang. Sepaitem jejang. Kü taküm tasütsü ama kanga jashir. Nenok yangi ataliang. Aser kü den saksalema liang. Oba. Ya kokra. Iba marok ya ni nung agi agindakja. Saka Oba, ni mulungba amai masü. Nai mulungba masang mano, Oba. Oba. Peter. Aiya. Nenoki kunda ka danga kü den saka militeter nok. Nenok tatidang nung metsüktsü atema saksalemang aser sarasademang. Tanelai jangrar saka shi nung tashi mai. Oba. Ya mejemi anentsü mokokra. Ne mulungsang mano, Oba. O, oba. In the garden, he prayed alone. The weight of sin upon his throne. The cup of sorrow he chose to take for the love of humanity. His heart would break. Oh, the love that led him to the cross, sacrifice for our eternal loss. He bore the weight of our sin and shame on the cross. His love would be proclaimed. Ata. Yisu. Na chuba ta. Tanü onoki na ya nisung tepseter ka ama mebilemer. Saka iba mungdang nung na aser ne nütsüngtemi Yihuda lima ajunga nung sayutsü ya senzüba. Iba indangji rasa shiangjung. Ni alima ajak asoshi odia shiogo. Synagogue aser tenlakidang ni anogoshia sayutsüng ya agütsüogo. Ni meima kecha meinyak. Nai kechiba asüngdanger? Shirnoki anga parnok dang asüngdangang. Yamai sa. Nai anogo asem nung nai raksatsüba tenlaki ya yanglutettsü ta. Anogo asem nung ya na, Tsüngremer tenlaki raksatsü ta shiba ya na. Tsüngrem mezüngmeshir. Nai ashiba ama Khristaji süra, ne dak shibai azük, aser shibai metsü metsüloktsü onok dang shinga shama. Tsüngrem chir ta. Atala. Angura de. Angashira de. Item nüburtemi ni indang kuli agütsüba ya nai angashir sü de. Na telangzütsü kecha lir ma de. Hai! Ni, Putiri, iba mungdang nung na dang asüngdanger, Tsüngrem tenüng nungji na dang asüngdanger, naji Khrista sü. Hao, niji pa lir. Aser nenoki ni angutsü. Tebu Tsüngrem tajijilen ni mena angutsü. Aser anüng mepet nung ni mener arutsü. Jagi, asenok jagi angashiogo. Tesembatsü o, pai jembiogo. Pa nisung ka, Tsüngrem den kasa chuba ta. Kodaser pa aji jembitetdir. Iba mala nisung ka nemji, koma la temerenshi agütsü nung ajungtsü, nenoki kechi koda bilemer? Iba ni oila tepsüta. Ni aser asenoki iba mungdang nung teleptetba magitettsü. Saka asen lenir Pilat lir. Pa dang ya niwa. Pa indang o bendangji agütsütettsü. Iba nisung yabo, Yisu sülen jala sangdo südi. putir, ni tai maketba nisung bendanga agütsüba ajanga, ni temenen benshiogo, anungji ya sen ya miba agiang. Onoki iba sen ya makokshir, onok makir, nenem onoki agütsüogo. Nai kechi koda amshiner, na amshiang, aji ozü meyong masü. Ma, ma, ni sen ya magitsü. Oja! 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 Oja, ni ya kangasa tementsüba. Yisu ya shiba ama, ni pa asüba tashi ni nangzükba. Ni pa asüba nangzükba. Tementsü. No, oja. Kata tongshi. Ni mala tementsü. Nai tongshi. Nai tongshi. Na kecha sü, langka shia pulu masü le? Kü kibur, tanü Kaifai aniarutsüba nisungbaji, temeshi nisung ka lir akono. Anungji, iba tai maketba nisung asoshi, nai kecha teinyak ma no? Kechiaser yasüng nung na, tepongmang nung, pa atema ni ngasa timtemogo ja. Hai, ni taoba tashi kechi inyaktsü inyaktsüsa. Anungji, na shia tokulu ma no? Ang, na oya ken nung ijang. Kalinir, tanü kodirtemi nisung ka pa bener alir. Kechi koda asütsü? Iba nisungji tang ya bener aro. Nok anubong ya kechi asür? Onoki, pa dak tai akoba agi, ne dang ya naruba lir, zülur. Aya, sayur ka lir. Tenla kidang rongnung adokdaktsüogo. Shira, ajisra, kechi temenshi agütsütsüla ya. Pa tepseta. Nibo pa kya tai mangua. Onoki pa dak tai aika pa lir. Iba nisung yagi nüburtem aika mashileni anir. Nüburtem dang, chuba nem, alimba saru magütsütsüba, pai sayutsüngi agütsür. Ajilang masü, pa ya Messiah ta pai ashir. Aserbo, pa ya, pa sasa, pa chuba. Chuba ta. Chuba ta? Na Yihudater chuba na? Nai shiogo. Pa ya Galil nungi aruba nisung ka lir. Iba nisung ya Galil nunger na? Nurki ashiba shitak asünungbo, Herod dangi aniwa, pa dang Jerusalem nung arua lir. Anungji pa dang aniwa. Na ya shiba ta ashir? Shiba. Yisu ta ajabaji na liasü na? Nai ne nütsüngtem ajartemji shilem. Aser nai Tesümangtsü mapatem inyaktetba ina kuli angashiogo. Kü nem tanglang ka sayongjok. Chuba, iba denji ano pai, pa sasa, pa ya chuba ka ta, ajunga nung pai sangdong ka jajar. Iba nisung ya chuba ta, kong aliba chuba ji, pei sasa makümsüter nung, na chuba süra na. Yama. Ibaji na, chuba agi asüma kuno, ta saya. Iba nisung dak, ni kecha tai machiteter. Anungji, Pilat dangi meyipa bener o. Jo, jo. Jo. Na Yihudater chuba ama ya na? Nai ne sasa ashir asü? Mesüra tangari ne dang ashir asü? Ni Yihuda nunger ka ama ya na? Ner kin, ner putirtemi kü nem na bendanga agütsüogo. Na kechi inyak? Kü chuba yimlibo iba lima meyong masü. Kü yimli iba meyong asünungbo, Yihuda nunger ket nung magütsütsü atema kü kilirtemi rarala. Saka kü yimli iba lima meyong masü. Süra, na chuba na? Ni ochi indang kuli agütsütsü aso, aser iba atema alimai aru. Shiba ochi nung alir, parnoki kü o angar. Süra, ochiji kechi? Iba nisung ya anir oa. Iba niyong ya, Tsüngrem shir ta, na makai. Ya, ma Tsüngrem shir ta shir. Kü o anga, asen yimsen aliba amai, benjong mapang nung, kümtettsüba benjong mapang nung, tepoker ka chioker, aser ka tasüba agi o bendangtsü. Saka asen sepaitemi nisung ana pua lir, kaji Nazareth nunger Yisu, aser kaji Barabas. Barabas. Shiba chiyoktsü. Barabas chiyokang! Iba nung ya tetsüta! Nenoki ashiba amai, ni Barabas chiyoker. Iba nisung ya anirua, aser temenshi agüjang. Nenoki ashiba ama ni inyaktsüogo. Iba jagi tepur südi. Onok iba jagi tenük asemer. Iba nisung ya südaktsütsüla. Na tashizük kecha mali na? Nai memetet. Kü ket lasüdaktsütsüba aser kümzükdaktsüba kü dak tashi lir. Kotak nungi mesüra, ni anema ne dak kecha tashi mali. Saka iba nisung dak tai kecha mangur. Süzüma, nenoki ashiba ama ni inyaktsür. Aser pa tang kangki dangi or aloktsür. Iba temeshi nisung azü agi kü dak, kü kinungpo, kü kibong aser kü juniortem dak madoktsü asoshi ni taka shido. Ta azü onok ka nung lir. Onok ya. Onok ya nungdoktsü pa. Anir jo. Ni anite. Iba Tsüngrem aja. Messiah. Chuba. Je, chuba de. Ta shiba lia na chuba. Shibai kokte? Chuba na süya pa bentsü. Ari sü. Ari ri. Tagir, tagir. Tagir, tagir. Tagir ro. Kibur. Ya, chalo. Ni tama mo de. Ni tama mo de. Do. Ya, chuba ya do. Ya, ya, do. Last no. One. O chuba! O chuba! Ya, chuba ba, chuba ta shiba no. Ya, chuba no. Chuba ta yo no. Tako tsa chuba ta. Ajianutem, aseni amangba Yisu Khrista, asen menen asoshi tesüngmangtsü shimang raksa. Nai aser ni asemtsüba aokurang sema, tatala, tokrong, lushikangshi tulu nung asüba tao nung, yamai ataloka na, ta temulung shiranga asenok repranger. Adianutem, asenoki tao nung sayana anguba ama, Yisu Khristaji shinga asoshi masü, saka na aser ni, ne menen, kü menen asoshi, na aser ni dang kümzüka yurbo, ni dang asütsür ta taküm bendanga agütsüba mapang alir. Ya tesüngmangtsü tamatepa tenla masü na. Iba tenla tulu asenok nem bendanga agütsüdang, tanü Yisu Khristaji joko asenok menenyong kagi nung mangentsü südi. Saka adianutem, Yisui asen menen ajak shidoktsübo, iba sülen nai aser ni Tsüngrem jashitsü sanir bangla kangki nung angener ta asenoki meteti. Ni kar dang tai madoktetra bangla Yisu kangki nung angener ta asenoki bilemdi. Ni kar dang tatok koa ta meshitetra bangla Yisu kangki nung angener ta meteti. Nai aser ni Yisu mepelatsüsa kodang lidir, iba mapang nung adianutem teti bilemteti. Iba mapang ni Yisu kangki nung angener ta asenok moatsü nung jembidi. Adianutem, tao nung iba saya ajanga asenok den jembir. Aser tao nung asenok ajaki sarasadema Tsüngrem dang commitment ka yongludi. O Yisu joko tanaben kü menen meji nung ni na kangki nung mangentsü. Ni tao nung asen tensa ni ne dangi arur na Tsüngrem dang ashitsübai kanga dang iba lir. Iba saya ajanga Tsüngremi asenok ajak moatsü. Ne den aser kü den jembiogo. Aser iba ya asenok ajak mulungjang nung yuti, ajak rongnung tematiba tenla Yisui agütsü. Aser iba tenlaji kechi asoshi, na aser ni menen asoshi. Tanaben shibai tai menadir, joko tanaben pai, nai, ni, Yisu kangki nung angloker ta teti mulungjang nung jembia, Yisu den sendaktepa, Yisui sayuba temeshi lema nung, joko Yisu pokümer asütsü ashi, Yisu anemer kaka masütsüsa, asenok lidi nai ta ayongzür. Ni asenok den sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, kü temenen asoshi na kangki nungi ajung onok tenük agi mamu. Saka onoki ne o nung angashi aser züngshi. Tanü Kibuba Tsüngrem, nai tesüngmangtsü ajungba amshiba drama team ajanga iba saya tulu agütsüla. Nai onok ajak den jembi nung, hallelujah, Tsüngrem ne tenüng asanger. O Kibuba, tanaben kü menen mechi nung na kangki nung mangentsü. Kü liba liru, kü jembi shinü yimya ajak ajemaluba tazük nung, Kibuba Tsüngrem na asoshi noktaker, na asoshi pokumer kaka asütsü, Tsüngrem nai onok nem iba taoji agüja. O Kibuba Tsüngrem, nai tenla tulu agüja onok menen shidoktsü nung, hallelujah, Tsüngrem ne tenüng asanger. Tanaben tai menaba dangi maotsü, Tsüngrem nai onok tanü sünüba aliba amangba pur ajak den jembia moajang. Takoker Tsüngrem, nai meimba, taba nung Kibuba Tsüngrem youth ministry nung lanurtem sempet tajung aika moatsü nung, Tsüngrem ne tenüng asanger. Drama team ajanga tanü nung Kibuba Tsüngrem, iba saya tulu bena arudang onoki ne tenüng asanger. Iba drama team ya Kibuba Tsüngrem, Nagalima asoshi dang masü, alima ajak asoshi Kibuba Tsüngrem, ne osang tajung abener, aser nüburtem tamang nung alirtem nem tesangwa agütsüba tulu ka asütsü, nai ajungketa amshia moajang. Takoker Tsüngrem, ne dang temoatsü meshia tenzükba ama, nai onok ajak semdanga moatsü nung, hallelujah, Tsüngrem ne tenüng asanger. Iba temoatsü tulu bener külen, onok ajaki ajemalua, iba temoatsü agizüker pei kidangi aodang, O Kibuba, na tanaben onok dangi arudang, iba temoatsü bener, ne den Kibuba Tsüngrem tsüngsü kasa nung jaja ajuruba taküm kaka asütsü nai moajang. Tebu Tsüngrem temeim, Teacher Yisu Khrista taoji, aser Tanela Temeshi tenüng nung, ne dak amangba purtem ajak shia madak, ne temoatsü tatemba tenaliang na sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen.